Артабан беҙҙең менән рәүеш дигән теманы ҡарап китәбеҙ, сөнки башҡорт телендә ул шулай уҡ беҙҙең айырым һүҙ төркөмө булып тора, әммә ғәрәп телендә беҙ әйтеүебеҙсә ул исем һүҙ, йәғни исем һүҙ төркөмөнә инә. Рәүеш ғәрәп телендә айырым, ғөмүмән рәүештәрҙе икәүгә бүлергә була. Беренсеһе ул ваҡытты һәм урынды белдергән рәүештәр. Артабан шулай уҡ яһалма рәүештәр бар. Мәҫәлән, ғәрәп телендә булған ошондайыраҡ һүҙҙәр бар. Тәхтә, мәҫәлән, өҫтөндә, тәхтә. Фәүҡә, тәхтә ғәфүтнәм аҫтында. Фәүҡә, өҫтөндә. Һәм дә шулай уҡ ваҡытты белдергән һүҙҙәр бар. Мәҫәлән, ҡаблә, ҡаблә. Йә булмаһа бәғдә, бәғдә. Тимәк, мәҫәлән, тәхтә аҫтында, фәүҡә өҫтөндә урынды белдерәләр. Ҡаблә тиклем, бәғдә һуң ваҡытты белдерәләр. Менә ошоларҙы беҙ урын һәм ваҡыт рәүештәре тип әйтә алабыҙ, һәм улар айырым һүҙ булараҡ йөрөй, уларҙы беҙ һүҙлектән ошондай формула табып, ошондай формула ҡулланабыҙ. Әммә унан тыш шулай ғәрәп телендә яһалма рәүештәр ҙә беҙҙең була. Мәҫәлән, яһалма рәүештәр йыш ҡына исемдән йә булмаһа сифаттан яһала. Әгәр ҙә беҙгә ниндәйҙер рәүеште барлыҡҡа килтерер өсөн түбәндәге саралар бар. Ниндәйҙер рәүеште барлыҡҡа килтерергә кәрәкһә, түбәндәге юлдар аша уны хәл итә алабыҙ. Бына ғәрәп телендә һеҙҙең менән ҡарап киткән җәмил тигән сифат бар. Җәмил ул матур сифат. Беҙ әйттек, мәҫәлән, һәҙиһил мәдинә җәмилә. Был ҡала матур, йәғни был матур ҡала. Һәм башҡалары. Әммә ошо ҡайбер саҡта беҙ беләбеҙ, сифат башҡорт телендә лә ул рәүеш формаһында ҡулланыла. Яғни, беҙ әйтәбеҙ инде, ул мында мотлаҡ рәүештә ҡылым булырға тейеш. Мәҫәлән, ул матур итеп Ҡоран уҡый. Ул Ҡоранды матур уҡый, мәҫәлән. Ул Ҡоранды матур уҡый. Һәм менә ошо ваҡытта матур тигән һүҙ инде был осраҡта ниндәй тигән һорауға яуап бирмәй, ә нисек тигән һорауға яуап бирә. Шулай бит. Әгәр ҙә беҙ йәшәгән ҡала, беҙ матур ҡалала йәшәйбеҙ тиһәк, беҙ ниндәй ҡалала йәшәйбеҙ тип һорарыныҡ. Тигән һорау бирернек. Әгәр ҙә инде ул ошо уҡ матур дигән һүҙ ҡылымдың алдынан килһә, был осраҡта беҙ нисек тигән һорау биреп, ул рәүешкә әйләнә. Мәҫәлән, ул Ҡоранды нисек уҡый? Ул Ҡоранды матур уҡый, мәҫәлән. Менә был осраҡта нисек итеп был һүҙҙе ғәрәп телендә ҡулланырға? Тимәк, беренсе юл ошо сифатҡа, сифатты беҙ төшөм килешкә, билдәһе төшөм килешкә ҡуябыҙ. Әйҙәгеҙ иҫкә төшөрәйек. Нисек итеп билдәһе төшөм килешкә беҙ аны ҡуябыҙ? Тимәк, төшөм килеш булғас, иң беренсе беҙ менә ошоно алып ташлайбыҙ. Ул беҙҙең белдерә төп килеште. Төшөм килеште белдерә беҙҙең фәтхә. Һәм быны алып ташлағас, был тәнвинде лә бергә алабыҙ. Артабан билдәһеҙлекте белдерә шулай уҡ тәнвин. Менә ошо ән тигән форма, ул беҙҙең төшөм килеште һәм билдәһеҙ форманы белдерә. Төшөм килеш һәм ән, тәнвин, ул беҙҙең билдәһеҙлекте белдерә. Һәм ошоно беҙ өҫтәйбеҙ җәмил һүҙенең аҙағына. Әйткәндәй, менә бында тағы ла беҙҙең бер үҙенсәлек бар. Әгәр ҙә беҙ ошо әнде өҫтәйбеҙ икән, уның аҙағынан мотлаҡ рәүештә әлиф булырға тейеш. Ән плюс бында тағы ла уны ҡаплап торған әлиф. Һәм беҙҙең килеп сыға инде җәмилән. Җәмилән. Менә әлиф булғанға күрә лә уны беҙ ләм әлиф менән ләм әлиф кеүек итеп яҙҙык. Җәмилән, тимәк, ул беҙҙең матур һәм был осраҡта рәүеш. Матур Ҡоран уҡый тигән осраҡта. Тимәк, беренсе юл беҙ әйтәбеҙ инде, сифатты йә исемде төшөм, билдәһе төшөм килешкә ҡуйып, рәүеш яһайбыҙ. Тағы ла бер миҫал ҡарайыҡ. Мәсәун тигән һүҙ ғәрәп телендә кис тигәнде белдерә, кис көнө. Һәм ошо һүҙҙән беҙ рәүеш эшләргә тейешбеҙ. Тимәк, ул һөйләмдә ваҡытты белдерә. Ниндәйҙер хәрәкәт ваҡытындағы хәрәкәттең ваҡытын белдерә. Мәҫәлән, кисен мин мәсеткә аҡшам намаҙына барҙым. Кисен. Менә бында беҙ кис көнө тип әйтеүебеҙ ихтимал. Кисен, яғни ул беҙҙең рәүешкә әйләнә, ваҡыт рәүешенә. Һәм ғәрәп телендә ошо осраҡта ҡулланғанда, уны рәүеш булараҡ, шулай уҡ беҙ аны төшөм килешкә ҡуябыҙ. Яғни, беҙ ун тигән ялғауҙы, хәрәкәне һәм тәнвинде алабыҙ да, урынына ән тигәнде ҡуябыҙ. Һәм мәсәән, ул беҙҙең кисен тип тәржемә ителә, ул беҙҙең рәүешкә әйләнә. Әйткәндәй, тағы ла беҙҙең бер ҡағиҙәбеҙ, әйтеүебеҙсә,
әндән һуң беҙҙең әлиф ҡуйыла тип әйткәннек. Әммә бында беҙҙең иҫкәртмәләр дә бар. Яғни һүҙ беҙҙең хәмзәгә бөткән осраҡта, тәмәрбуттаға бөткән осраҡта ән дигән ялғауҙан һуң әлиф ҡуйылмай. Ә ҡалған осраҡта унда әлиф ҡуйыла. Шулай уҡ рәүеште барлыҡҡа килтереү өсөн эйәлек килеште белдереүсе йә булмаһа эйәлек киҫәксәләре лә актив ҡулланыла. Уларҙы беҙ һеҙҙең менән үтеп киткән инек. Фи, илә, мин, аған дигән киҫәксәләр. Бына ошо киҫәксәләр рәүеште барлыҡҡа килтереүҙә ҡулланыла. Әгәр ҙә, мәҫәлән, беҙгә тиҙ тип әйтер өсөн, мин ғәрәпсә тиҙ уҡыйым тип әйтер өсөн, мәҫәлән, тиҙ дигән һүҙ рәүеш булып килә. Һәм уны рәүеш итеп әйтер өсөн беҙ ике юл менән эшләй алабыҙ. Беренсе юлы беҙ һеҙҙең менән әле ҡарап киткән, тимәк, сарих дигән һүҙ ул тиҙ. Яғни ул беҙҙең һүҙлектә сарих дигән һүҙ ошлай бирелгән. Сарихун тиҙ, мының мәғәнәһе ул сифат. Тиҙ. Әммә, мәҫәлән, тиҙ йөрөй торған машина, йә булмай шәп йөрөй торған машина, шундай мәғәнәлә. Әммә уны беҙ тиҙ рәүеш булараҡ ҡулланһаҡ, беҙ уға, әлбиттә, беренсе юл ән өҫтәп, сәриған тип әйтә алабыҙ. Әммә икенсе юл бар, беҙ әйтеүебеҙсә, эйәлек килеште белдереүсе киҫәксәләрҙе ҡулланабыҙ. Мәҫәлән, был осраҡта беҙ бине ҡулланып, би, сы, яғни менән, һәм шулай уҡ унда ошо сарих һүҙен ҡулланабыҙ. Бында сарих түгел, әммә уның маздарын сурға һүҙен ҡуллана алабыҙ. Би сурғатин. Би сурғатин ул беҙҙең тиҙлек менән, йә булмаһа, тиҙ дигән мәғәнәне белдерә, рәүешкә әйләнеп китә. Шуға күрә лә ошо эйәлек килеш киҫәксәләре шулай уҡ беҙҙең рәүеште барлыҡҡа килтереүҙә актив ҡулланыла.